Mi deh yah pon di pier, a watch di water move slow, and mi mind a travel far, far away, way past weh mi eye can see. Dem seh man a go moon, space tour, different country, different company a race fi sky business now. Space turn attraction. But mi start reason about di first time dem seh man touch moon. Neil Armstrong. And a dem story deh. Dem plant American flag pon di moon, but mi ask miself, zero gravity and a flag a wave? Mi nuh too sure about dat, star. And look yah now, every astronaut tek picture a moon, earth, space, but all a dem angle look di same. Different camera, same shot. Mi nuh know about everybody else, but no Rasta no pickney. Mi cyaan swallow every story weh dem feed wi. Truth be told, mi even start question if di earth really round like dem seh. Mi just a reason, nuh attack nobody. Mi waan hear weh unu think. Dis mek sense to unu? Or a just seh mi one alone a reason so? For more ganja reasoning, share, like, and subscribe to 100 Sketch TV. Mek wi reason together, elevate di mind, and keep di vibes irie.